Yawqghaq navluf yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr Lurkaf arjeuq arca Saerli. Iqnan ngar sarkir kamq lar-eu ma. Aqjeq garkawv nga laer aernar, Miqyaer nae gaq-eu jeq gar nae sarkir kamq lar-eu ma. Ngar nuigar maqya jar le ngae, irkanr jawr tiqjawr, uqcif paw lafmur-eu dae ghaq ir ma. Cawq lafmur cantae aqjeq mirnae nar, ngar gaq-eu jeq yamawf mirnae, nar ngar nuigar ya jawrle-eu tiqjawr, ngar ngaqma ngaqda-anr gar nuima paer ma. Aqjeq mirnae nar, ngaqma ngaqda ngaq-anr maqgaq mirnae nuigar bijawr le ngaq laer noeq ma. Narmaqsoq ngae tiqjawr, teugar laer uiq-awr nae aqsur-aq, guiqlanq shar shaw-eu jeq yamawf nar nyiq lar dov nya mae laer aer nae tiqjawr, ngar cawq tur-awr nae lafnyir irdov ma. Nar khawf guiqlanq shar shaw ma. Guiqlanq shar shaw tiqjawr Miqyaer ngaq-euq nuima toeqciv naeqlaf-euq mae. Aqjeq nga laer nar, ngaq-euq cawq maqaer, saqdar deuq maqaer, ngar gar-anr gaq naeqlaf-euq mae. Teumirnae Aqda Miqyaer-anr guiqlanq ma. Ngar gar-anr gaq-eu jeq naeqlaf-awr nae, aqyawf bisiq nya naeqlaf mirnae guiqlanq ma. 1 Yorhaq deuvma 4 deuvyaq 8, maqgaq nya-eu tsawrhaq Miqyaer-anr maqsiq nya. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Ngar ghaq bifmawf-eu jeq nar, aqsur-aq maqaer, aqma aqda nuima paer jawrluf-eu Miqyaer gar tanqsar-awq. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer nuigaq-eu jeq bifnaeq laf-eu mae. Guiqlanq huiq ma.